Pakan ternak lebih mudah dan cepat dengan mesin pencacah rumput 1 ton per jam. Mesin ini bisa mencacah 1 ton rumput per jam, menghasilkan pakan yang halus dan mudah dicerna. Mesin ini juga sangat cocok untuk pembuatan pakan fermentasi atau silase yang bisa bertahan lebih lama. Dengan mesin ini, kamu bisa menghemat banyak waktu dan tenaga, gak perlu lagi capek ngarit setiap hari. Mesin ini kokoh dan tahan lama, jadi sangat cocok untuk jangka panjang. Segera hubungi nomor yang tertera di video ini untuk pemesanan.